warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Radiyatu kang papat iku tasminul mar'ati utawi oleh ngelemokake wong wadon. Maroa itu orang ningali sapa ingsun ala rajulin ing atase wong lanang libasaning penganggo azyana kang luwih maes-maesi min pasohatin saking cethone guneman cethone kalam. Wa maroa itu lan ora ningali sapa ingsun libasaning pakaian ala rajulin ing atase wong wadon azyana kang luwih maes-maesi min saking lemak atau gaji bagi lawan den capake apa samu baik gaji iku akadul hasana ini salah sijine bagus loro makin kola tapi ngendika sapa Barzali man Barzali satu takon sapa ingsun sae ora ing guru kita rupane Ibnu Arim'ah antas minil mar'ati saking oleh ngelemokake wong wadon makola mengko ngendika sapa sayyiduna mautai perkara yati kang nekake apa mak lan teori maring bahaya wijis men dalem apa wanabi lan sepadane jisim iku layak jujur awanang apa mak mautai perkara la jaza kang wa mautai perkara la kang ora ya dulu yuwati laduror jaza mongko menang umpama liyana ukron teman satu lima iku min kamalil mut'ati setengah saking sempurnane bebunga wahya utawi mut'a iku jazatun kang menang Olang diko sopal Barzali wasami tulan krungu sapa ingsun ing Sayyiduna Ibnu Rib'ah yang yakulu kali ngendika sapa Sayyiduna Sa'mul mar'ati utawi gaji wong wadon iku la khaira ora ana bagus iku maujud ing dalem samu liyana wukrana teman setune samu iku sikolun abad bil hayati dalam urip manamnon lan basin badal mamati dalam sawise mati. Bab yang keempat mengenai menggemukkan badan bagi seorang istri, seorang perempuan. Ibnu Sirin, Imam Ibnu Sirin mengatakan mara'aitu rajulin minala rajulin, saya tidak pernah memandang pakaian yang lebih bagus bagi seorang lelaki, masih pakaian atau kelebihan, kecuali ungkapan bicara yang jelas.
Maksudnya ungkapan bicara yang jelas itu adalah suatu hal yang paling membuat seorang lelaki menarik atau seperti memakai perhiasan. Hiasan seorang lelaki yang paling indah adalah lisan yang fasih atau tutur kata yang jelas. Mama ra'aitu libasan ala imra'atin azana min sahmin, dan saya tidak melihat sebuah pakaian yang lebih indah bagi seorang perempuan yang melebihi lemahnya atau gajinya. Artinya wong saya penusir ini sewenang nyawa wong itu lemu, nyawa wong itu lemu buat sempurna. Sempurna maksudnya mungkin tertutup auratnya dengan lembunya. Para wanita itu kan yang menimbulkan fitnah itu kan bodinya, bangkeane, pinggulnya. Lah nak lembu kan sekarang pinggule sing ndi. Ora dibangkean wis lurus. Atau kudastar wis kotak jahit seret gak disekeng jelas. Wakila lan den ucapake asamu akatul hasanah ini. Menurut sebagian ulama, lemah itu adalah salah satu dua kebaikan. Jadi ada dua kebaikan di balik lemah, di balik orang gemuk. Imam Barzali mengatakan, saya pernah menanyakan guru saya yaitu Ibnu Irfan mengenai tentang seorang gemuk, seorang wanita yang gemuk asli marah. Beliau mengatakan mayuati ladara bijism ayatu. Apa saja yang menjadikan bahaya terhadap badan, terhadap tubuh itu tidak boleh. Ya selama lemu tidak membahayani tidak apa-apa, tapi kalau bahayani tidak boleh. Wa malah jaza. Jadi gemuk silakan selama tidak menimbulkan bahaya. Bahayani gemuk yang nanti kalau lemaknya melimpah akan menyumbat peredaran darah, karena lemak itu akan mengganggu kelancaran peredaran darah, menyumbat sel-sel darah, menyumbat pembuluh-pembuluh darah. Dengan lemak yang berlebihan akan kelancaran peredaran darah terganggu, terus akhirnya stroke. Dia lalu minta malil mut'ah bayar jaizatun. Menurut Said Nurifah, karena memang gemuk itu adalah termasuk bagian daripada kenikmatan, jadi sempurnanya kenikmatan. Said Nurifah dia selera gemuk, selera besar. SBY selera besar ya. Karena menurut beliau lemu di pena, ya kan pokoknya bantal, lana kuru kelotak-kelotak. Imam Barzali mengatakan wasan itu yakulu samul mar'ati akhirami. Imam Barzali ini netral. Beliau mengatakan lemak bagi seorang perempuan itu tidak baik, tidak ada baiknya. Karena orang berlemak gemuk itu bisa hidupnya berat dan bisa mati hanya akan jadi makanan cacing-cacing. Jadi uripe abot, wong lemu ki abot, arepe ngadeg terantanan di sini. Arepe ngadeg di kangelan boleh sesuatu yang bisa digandoli.
Lakai roti. Menurut Imam Ghazali, wong lemu kabeh bisa dunia berat, nyapo boten abot-aboten. Luwe-luwe kita rawe ngebut ra kena iso kejungkel. Dan iki sujud ganjel ketane ganjelan weteng. Lo tinggi lungguh kebaca geblak. Dan kalau mati hanya akan menjadi santapan cacing. Yes, itu pendapatnya lama normal macam-macam. Kabeh dasari. Saya kira nasi besok ya begini. Lemu ya lah, si penting bahagia. Kuru ya si penting sehat bahagia. Si penting sehat dan bahagia. Tidak sedikit orang yang lemu tapi energi lincah. Contohnya seperti Habib saya lemu tapi kalau jalan jauh wapet melaku ngetutnya kesal padahal lagi lemu gede. Riwayatnya Kanjeng Nabi itu katanya juga demikian. Wonge lemu tapi nak melaku cepat seperti berlari, setengah berlari. Tapi orang layu, lakunya cepat. Tidak sedikit orang yang kuru mestinya lincah tapi malah kering-keringan dia banyak. Jadi kuru baik malah lemah, lemu baik malah lincah. Jadi yang penting bahagia. Marai yang menikah itu kan bahagia, barokah, karena kakian berkat. Jadi wong bar menikah mesti lemu. Karena kakian berkat. Jadi iman berkat, iman nak mampu. Jadi orang iman awake tapi iman berkat. Akhirnya berkat bentuk hidup ini. Awan semangat, sore mangan, bagian berkat ini. Karena sesuatu dibiarkan nganggur mampu iman. Karena wong sehat dijane iman awake ora iman berkat. Berkat sesuatu dipakai di coba kau yang mengikuti. Intinya orang gemuk ya ada dalilnya, orang tidak gemuk juga ada dalilnya. Terus sekarang nasi besok lemu boleh kuru. Semua punya gen masing-masing. Sepawan lemu mangan saya dulu beda. Sepawan kuru mangannya aslinya ada telur piring seperti itu. Tapi maka kuru aja ada. Al-Qamisatu dengan kaping 5. Iku kalang tiga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayu mamratin baik dintine bojo wadon iku tato yabat. Nganggo wangen-wangen sapa imro'ah. Bata antara tegese gawe wangian sapa imro'ah. Wa karajat lan metu sapa imro'ah mimpai dia saking omahe imro'ah. Bigari ini zaujia kelan tanpa izine bojo lanang imro'ah. Baina mengko tenan setune mak imro'ah iku tamsi lumaku sapa imro'ah. Bigodo billahi dalam bendunya Allah. Wasuti lan tegese bendunya Allah. Hatta tarji'a sehingga bali sapa imro'ah ila baiti maring omahe imro'ah. Faqala sallallahu alaihi wasallam. Ayu mamratin baik dintine bojo wadon iku kasabat buka sapa imro'ah an zinatiya saking pepaese mar'ah ma rupane perkara layuri tukang ora ngarepake ma sapa zau juga bojo lanang mar'ah alaiha mengko iku melarat ing atase mar'ah rizru sabina ta itu sone wong 70 apane zaniatan wong zinone Ilahin tatuba lamun taubat sapa mar'ah. Wa jumamratin bain dintine bojo wadon iku malaat ngebak-ngebai sapa imro'ah. Kaita ae ngomai imro'ah min ghairi zaujiyah.
ainaha ing mripate mar'a min wiri zaujiya saking liyane bojo lanang mar'a malaan kang ngebahi sapa Allah ainaha ing mripate mar'a minan nari saking geni neraka Aliyataris mongko ngreksa sapa almar'atu wong wadon minadil bariyati saking iki coba Aliyafat lan ngreksa sapa luhu bojo lanang mar'a sapa luhu keluargane mar'a sapa luha inana sapa luha waliyakat lan berceng ngreksa sapa luhu bojone mar'a inana dari saking ningali laweri maharini hina maring liyane makrone nisa Bina bariyati nyatane saking makhluk Ruhiyat dan cerita akian badiin saking setengah ulama Apa nahu badiin iku kola badiin Wallahi demi Allah layan duro tawiyan to ningali Ila harimi maring bujo wadon ingsun Sapa pura julin sewu wong lanang Iku akadu luwih demenake Ilaya marang ingsun min antar duro Timbang saking yang to ningali sapa mar'a Iya ya mar'a ila rajulin maring wong lanang wakitin kang siji. Balira dikalan krana rai mengkola abu wasofa nipati sapa Allah Gusti Allah nisa al jannati ing pira-pira wadon swarga bikosrina kelawan nyendeke nisa ala azwaji ing atase pira-pira bojo lanange nisa Akolamlah maksuratun utawi bidadari iku den pingit wil khayyami dalam omah muda rumah perkemahan. Yang kelima, Rasulullah bersabda bila ada perempuan istri memakai wangian keluar dari rumahnya tanpa mendapat izin suaminya maka berarti dia berjalan dalam keadaan dimarahi oleh Allah sampai pulang ke rumahnya. Jadi nama tuku omahwi gaya wangen-wangen, gaya hiasan tidak mendapat izin suami. Di gambaran suaminya itu serius, suaminya keren. Jadi kalau oleh metu, ada oleh izin. Kecuali kalau suaminya santai, wis metunya dia monggo rasa izin, izin kaya TNI ya. Maka berarti suaminya tenaan. Kalau suaminya ketat, kerem, berarti dia butuh izin terusnya dia izin. Yang diisi barang izin, yang pasar izin, yang kebun izin, yang diisi izin. Kanjeng Nabi bersabda lagi Aimam Ratin bila ada perempuan membuka perhiasannya, perhiasan bisa apa saja, intinya yang menjadikan cantiknya, yaitu sesuatu yang tidak diinginkan suaminya, maka dia mendapatkan dosa 70.000 orang yang zina kecuali bertaubat. Jadi membuka apanya lah yang menjadikan dia menarik, membuka tangannya, membuka rambutnya, membuka hiasannya, buka mamerni kalungi, mamerni ali-aline, mamerni jam, tangannya mendunggah nih, jamnya ben ketok senanyar. Layu makuratin malaat ainahan, di mana ada istri memenuhi matanya dengan memandang pada lelaki lain, maka Allah akan memenuhi mata perempuan itu dengan api neraka. Di mana ada istri memelototi, memandang dengan penuh kekaguman dan melotot pada lelaki lain, maka kelak akan dipenuhi api neraka matanya. Maka hendaknya seseorang para suami menjaga dengan baik istri-istrinya walayafat ala
wayafat lan becik ngreksa sapa ahluhu keluargane mar'u. Jadi menjaga rumah tangganya dari memandang pada selain mahramnya, sehingga rumahnya orang Arab dulu itu tidak banyak jendela seperti orang Indonesia ini. Jadi rumah orang Arab itu botok, rane jendela, enak angin-angin, tidak ada jendelanya. Karena memang di program orang Arab itu tidak mudah memandang orang lain. Sehingga sebagian ulama ada yang punya prinsip bahwa wilayah yang dulu wilayah ini, demi Allah, sekiranya ada 1000 lelaki memandang istriku, itu bagiku tidak apa-apa, daripada istriku memandang seorang lelaki lain. Jadi cemburu nepol. Bojone ayu disawangi wong monggo besawang sampai lancar tak ora kalong. Tapi kok sampai bojone itu nyawang lelaki lain, maka dia akan marah. Walidhalika wasofam nisa jannah, sehingga Allah menyifati perempuan-perempuan surga, bidadari-bidadari itu hanya, yaitu perempuan yang hanya fokus memandangi lelakinya, memandangi suami sahnya. Dalam firman Allah, maksuratun bil qiyam. Para bidadari-bidadari itu adalah para wanita-wanita yang cantik, yang setia, yang dipingit di dalam perkemahan. Wa minadza bil jima, dan itu setengah saking apa-apa jima dan alim-alim Mautai perkara sarokan alai sarosok lalu marang masoban nanti mungkin nanti prokima hukum melasih naya nanti sopan Allah Gusti Allah dikoli lantai dia nanti walatu makin halan ojo mungangake siroin zauja, ojo mungangake siroin zauja kolilihi kekasih ingsun dirhaman ing duit dirham lihiliha krono oleh mudari mar'ah krono lain mudari mar'ah asir wala ing katok adok ya simpak no sidi haka mongko ngalapa sira wa bamalan paham sira dikoni kromanane tumakin ha bisi bagi dalam nyerupani iku kasina kaya zina bandar mongko wadiya sira tuwapik mongko nocoki sira sunatal binain sunate duhul. Artinya suami tidak boleh membiasakan memberi sejumlah uang karena agar istrinya berkenan membuka celana dalamnya. Jadi kalau terus bila duit dan bukan celanamu tambahi 1 juta, tambahi 500, maka semacam itu seperti zina, seperti membeli banyak. Pandar wajib sunat termina, maka jauhilah karena itu tidak sesuai dengan sunnah. Jadi narepe ngumpulin sing betul disawer dhisik. Sawerane 1 juta, kadang 200, 1.500. Jadi akhirnya sing betul gak gelem dijang, aku disawer dulu. Baru menggawe kabar sebagai nanti rahimahullah ta'ala nang lakon layat susura penang harusi ketuli manten apa ayat awes harus manten lanang harusi ketuli manten lanang apa ayat awes harus harus hati maring manten wadan saingan yang suci-suci minat hero ini saking pura-pura dirham likai yakilah supaya mudari sobo harusa sarawilahain pura-pura suwali toka celana dalane Arusa liana dari kakro teman satu ne mengkono ayat doa iku sabihun kang nyerupani bizina lawan zina
wal yandar mongko wedya sira wedya sapa ngakilu wong kang duweni akal dari kain mengkono-mengkono dahu liyo wabika supaya ngocoki sapa ngakil asunata ing sunah al-mutahharata kang den suciake kala ngendika sapa sahibul madkhal bil madkhali dan kitab madkhal akan wakwalan teman tumiba bimadinati fasin ing dalam kutha fasin apa narajula teman satu wong lanang iku idada kala ing dalam nalikane ndukul sapa rajul ala zaujati ngatasi bojo wadone rajul yuti maka paring sapa rajul bidataning salaka utawa perak qabla halis harawili ing dalem sadurunge ngudari kathok apabila mongko tumeka padali kang mengkono yuti al ulama ing ulama makalu mongko padha ngendika sapa ulama ada utawi iki yuti iku sabiun kang nirupani bizina kelawan zina amanahu mongko padha nyegah sapa ulama ing ada inta harus rampung apa kaulu bati suyu aku lalang ngendika sapa sahibun nasihat in nasihat ing dalam kitab nasihat wala yung tinggalan urawe sapa zaud ing zauja sayan ing suci-suci inda tamkini ing dalam nalikane oleh ngungangake zauja minggu saking zaud lainahu ita iku sabiun kang nirupani bizina kelawan zina maka nalan apa kelakuan iku lura uden berli indah bagi ahli maghribi dalam sandingi setengah ahli jagat wetan jagat kulon maghrib jagat kulon ikhil lisarawili apa bihal lisarawili lawan mudali mudali sual mudali kathok diceritakan ada suatu kejadian di Madinah di Fasin, kota Fasin. Seorang lelaki setiap akan menyetubuhi istrinya, mengumpuli istrinya, maka selalu memberikan perak, memberikan sesuatu. Maka akhirnya info itu, cerita itu sampailah pada telinga para ulama dan para ulama melarangnya. Semacam itu adalah sabiyun bizina, menyerupai zina. Jadi kalau apa yang gunanya terus bayar dhisik. Seperti orang yang pergi ke wanita tunasusila itu harus bayar dulu. Dalam kitab nasihat wala yubiya sayhan, tidak hanya uang saja, apapun tidak boleh diberikan pada istrinya agar istrinya mau dikumpuli, tidak boleh sabiyun bizina. Ya jaluk sesuatu silakan, tapi jangan dikaitkan dengan hubungan. Ya misalnya jaluk sepeda motor nyar terus gak gelem dikumpuli agak dilai kunci sepeda motor nyar, itu juga menyerupai zina. Alat jalur motor yang jalur motor nanti di luar kamar saja, di kamar yus betongnya lain, jangan dikait-kaitkan pembelian seakan-akan kayak membeli sesuatu di balik celana dalam. Wal qalilu tawiyal qalil saya qalil as-sadiqu wal qalilu tawilapat al-qalil wa sadiqu sanaraka wa isma'ulan den jama' kiyapa al-qalil al-akila ingatasi jama' akila wasirwal utawi sirwal iku lugatun bahasa kisarawili dalam piro-piro suwal, arti piro-piro suwal. Wajibur utawi ake-ake ulama iku ana sarawila teman setune lapat sarawila iku ajamiyatun bangsa ajam saliyane Arab. Wakilawan den cabake apa Arabiyatun yaiku bahasa Arab. Jamku sarawalatin takdiran ing dalam kira-kirane. Jama'i mufrad sarawalatin. Takdiran ing dalam kira-kirane. Wa jambu tai jama'i ku sarawilatu. Pira-pira suwal kama kaya dini keterangan bil misbah dalam kamus misbah
wazana talizana iku bil mati den waca dawa ayo kosoru lan den waca pendek apa zana wakila lan den capake apa mantutu tae kang den dawake iku lugatu nasdin bahasane kaum najd wal maksuru tae kang den waca pendek iku lugatul hijaz bahasane ulama hijaz kampung hijaz makalu tae dhewe nadin haka wabama iku takmimun nyempurnake nador Akan al-Walil itu adalah asodik jamannya wakilah sirwal itu lugatnya sarawil. Kebanyakan ulama menganggap sarawil sirwal itu adalah luar Arab, non Arab. Tapi ada yang mengatakan itu adalah bahasa Arab, jamannya sarawala. Dan lugat jamannya adalah sarawilatu, sebagaimana dalam keterangan kitab Misbah. Tamrihun tamiki ku kepiling yukhadu tenalam min qawli nabi saking dari nabi rahimahullah ta'ala rupane likiria maring mulai ngalalaki mar'a asarawi maring mulai mudari mar'a asarawi lain sual ing kathok apa ana lapsas sarwili apa ana lapsas sarwili temen setune nganggo sual nganggo kathok iku matlubun den supre atau den sunatake pihak larusati dan make manten wadon bahwa tawilak kan bener itu katalika kaya mengkono-mengkono matlub bawi terabu bali den supre sapa apa luksus said sarwin pihak marati dalam make wong wadon mutlakon lan mutlak Abil hadis maka iku dawake dalam hadis anai peratan tawi dawu anai peratan. Teman satune wong wadon iku soroat kelenger pingsan sapa mar'ah. Ala ati Rasulillah ngatasi mangsane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pangkasabat mongko dadi kebuka sapa mar'ah. Akhirnya kebuka roke, kebuka meksine. Faidan mungkin dalam nalikane pangkas sahabat ia utawi marah iku bisa rawili lawan bisa rawila kelawan nganggo kato Pakola mongko ngendika sapa kanjeng Nabi rohimam muga melasi sapa Gusti Allah al mutasar wilati ing pira-pira wadon kang katokan min umati kang beto saking umat ingsun tambihun pengingat saja diambil dari daunnya Kianatin Likili Al-Sarrohim. Ini berbicara tentang sual katok celana dalam. Bahasanya memakai celana dalam itu dianjurkan terutama bagi pengantin perempuan. Begitu juga dianjurkan bagi semua perempuan secara mutlak. Manten gak manten, cilik gede, tua enom dianjurkan pakai katok. Dalam hadis dikatakan bahwa ada seorang perempuan di zaman Nabi itu mengalami pingsan, akhirnya terus terjatuh, ribo kalau begagak, akhirnya maksine kebuka, jangan di wong lanang-lanang. Kalian kalau ternyata perempuan itu memakai celana dalam. Akhirnya kanjeng Nabi dawuh rahimahullahu mutasarrilat. Semoga Allah menyayangi wanita-wanita yang memakai celana dalam dari umatku. Pakola nanti kosobatun manik istabudin sunatake dan marati kedayung wadon apa lupsus sarawili nganggu katok ida rokibat ida nalikane nunggang sopa mar'a aus hafarat utawa lunga sopa mar'a khifatan kisah bilang roti krono wedi kebuka ya rot tidak sholat dan nalikane kelengar sopa mar'a kelengar utawa sematut pingsan sama biwairi rukubin anapun yang dalam liyane nunggang aus hafarin utawa lunga al-muqtaziru mongkau tali gawe jarit iku sanuha tingkai mar'a
Abdul Malik mengatakan, Syekh Abdul Malik mengatakan disunahkan bagi para wanita memakai celana dalam. Memakai celana di sini sarawil. Di saat naik kendaraan atau bepergian jauh karena ditakutkan mengalami pingsan dan terbuka auratnya. Di sini dijelaskan lagi wa amma bi ghairi rukubin, adapun bila tidak sedang naik kendaraan atau bepergian maka sebaiknya jarian saja. Jarian berarti kasa sualan, jarian doa. Alumado sualan. Jarian sualan. Ini bisa dipahami berarti memakai celana panjang. Karena poin daripada pendapat ini adalah di saat pingsan, di saat naik kendaraan, naik motor itu auratnya tidak terbuka. Dan aku celana dalaman ini pada terbuka auratnya gitu. Jadi berarti sebaiknya pakai celana panjang. Karena dengan celana panjang itu lebih menutup aurat. Nah, agak lungo dan naik motor maka jarian saja. Maidatun dari dikupaida perkara kang maidai. Walang tiga sapa Ibnul Qayyim ruwiyatin cerita an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa nabi dan Nabi kula bisa nganggo sapa kanjeng Nabi asara wilahin ing celana bakal lan sapa sahabat iku ya basuna nganggo sapa sahabat ing sarawil di zamani dan zamane kanjeng Nabi wa bihi lan oleh izine kanjeng Nabi. Menurut Ibnul Qayyim, Rasulullah diriwayatkan juga memakai celana dan para sahabat pun juga memakai celana di zaman Nabi dan mendapat izin Nabi. Fakola ngendika sahabat setengah ulama kami malam itu setengah saking perkara yang jauh kanten dari agama menjadi rujukan apa anahu utawi teman satu nenjung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikulah bisa nganggo sapa kanjeng Nabi ing sarawil. Amru utawi perintah Nabi iku bilan luksu. Iku bakal ahraja monggo teman-teman ngetokake hadis sapa Lukailiyu wa benuatiyin bil kamil dalam kitab kamil wa Baihaqi lan ngetokake sapa Imam Baihaqi bil adab ing dalam kitab al-adab analian saking Ali marfuan hadis marfu. Kita itu ngalapo sira kabeh sarawilat ing pira-pira suwal. Baina mengko tenan sedune sarawilat iku minastari siapikum. Luwe nutupine pakaian sira kabeh wa hasinu lan rasa sira kabeh biya kelawan sarawilat nisa kuming pira-pira wong wadon sira kabeh. Ila karajna dalam nalikane metu sapa nisa. Jadi hadis yang marfu mengatakan kanjeng Nabi dawuh ita'atu sarawilat. Wahai para sahabat, sama pakailah celana karena sesungguhnya celana itu lebih menutup aurat kalian semua. Dan jagalah wanita-wanita kalian agar bisa keluar juga memakai celana. Jadi celana ini ada yang berpendapat celana dalam, ada yang berpendapat celana panjang. Sempena sudah tepat memakai legging. Jadi legging ini diantara celana dalam dan celana panjang. Celana panjang toh, iya kita kaya lanang, membeda celana. Sementara pakai katok toh, nanti kalau maksinya diangkat naik motor, betisnya masih kelihatan. Jadi pakai maxi, pakai legging. Nanti kalau maxinya diangkat naik motor masih tertutup auratnya. Kalau menurut sapa Imam Rawi hadis Jami dalam kitab Al-Jami Shagir kalau dikau sapa Suyuti Imam Suyuti bi Auliyati dalam kitab Auliyati Imam Suyuti
dikaking bahwa luman kai kalitani wong bisa kanggo sapa man asara wilayah pira-pira suwal iku Ibrahim Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah para jauh terakhir hati sapa wakil ditafsiri dalam tafsiran Imam Waqi An-Nabi Hurairah. Imam Suyuti mengatakan permulaan Nabi yang memakai celana adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi saja Nabi Ibrahim sudah ada budaya memakai celana. Hintau serampun dawuh pada Imam Suyuti. Pada karolan tur sopal alamat tuhan banget anime Ibnu Tikri Anal imama teman satu imam al jalila kang aku ngasari bakang mulya al majidah kang aku ngalas Maulana Abdullah bin Thawir iku suwila den takoni sapa imam anlub sarawili saking gawe suwal al-guna atau tawilub sarawil iku sunatun sunah amlau dawura pada apa mongko budalan sapa al-imam ila dari sayyidi maring dalune gurune al-imam rupane Sayyidi Ahmad al-Manjudi asalam mongko takon sapa al-imam zaujatawi garwane Sayyidi Ahmad al-Manjud baratu mongko kabar sapa zaujain al-imam anawi teman satune Syekh Ahmad al-Manjud iku kana ana sapa Syekh Ahmad iku yang basu gawe sapa Syekh Ahmad ing sarawil taratan ing dalam suci mangsa waya terkulan tinggal sapa Syekh Ahmad ing sarawil ukra ing dalam mangsa kanane ajaba mongko jawab sapa imam asailah wong kang takon biana ulah teman satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya bisuhu nganggo sapa Kanjeng Nabi sarawil arotan ing dalam siji mangsa waya terkulan tinggal sapa Kanjeng Nabi sarawil ukra ing dalam mangsa kang meneh lima karena perkara yalang kang ngerti sapa imam Imam Majid Imam Abdullah bin Thawir yang Imam Ahmad al-Manjud min sidati tajarudi saiki saking bangete meligine Syekh Manjud Ahmad Manjud Ahmad kuri kang den tutur litibai sunati maring manut ing dalam bar Kanjeng Nabi wa tabakuri lan nyegorone Syekh ing dalam sunnah intau serampung apa dawe abu intau serampung apa dawe wabi nuzhatil khotimi lan ibu dalam kitab nuzhatil khotim mau tari berkoro nasuh kang baik tarangan iman rupiah dan aturake limuktil Islam maring wong kang ngawe pakwan agama Islam bidiyari dalam piro-piro al-Qudusiyah rupane Samsudin Muhammad bin Al-Ladwan apa su'alun piro-piro pitakon bahwa utawi su'alun Imam Al-Alamah Abdullah bin Thawir itu pernah ditanya oleh masyarakat bahwasanya memakai celana itu termasuk sunnah Rasul apa bukan. Maka Imam Abdullah bin Thawir belum menjawab, mengasih tempo dan pergi menuju rumah gurunya yaitu Said Ahmad al-Manjud. Setelah sampai di Said Ahmad al-Manjud itu tidak bertanya langsung pada Syekh Ahmad al-Manjud, tapi bertanya pada istrinya. Pas saya pasti tidak yang jelas yang paling pas dalam hal ini tanya pada istrinya. Istrinya pun ditanya apakah Syekh Ahmad bin Manjud itu memakai celana apa tidak. Jawab istrinya amnahu karena yang bisu tarokan. Dikatakan bahwasanya Syekh Ahmad al-Manjud suaminya itu kadang memakai celana, kadang tidak. Maka langsung Syekh Abdullah bin Thawir langsung pulang dan memberi jawaban pada orang yang bertanya bahwasanya Kanjeng Nabi
itu juga memakai celana di satu waktu dan tidak di waktu yang lain. Jadi kadang menggawe, kadang juga nanyang dalam gak gawe, nanyang nak perjalanan lunga gawe. Karena apa? Karena Syekh Abdullah bin Thohir ini mengetahui kalau Syekh Sayyid Ahmad Al-Manjur itu sangat fanatik dengan hadis-hadis Rasulullah, dengan apa yang dilakukan Rasulullah. Syekh Ahmad Al-Manjur itu melakoni poe nagaro Kanjeng Nabi melakoni, dia tidak akan melakukannya. Kok Syekh Ahmad Al-Manjur sampai memakai celana, ini berarti dia memahami betul kalau Kanjeng Nabi itu juga memakai celana. Jadi Syekh Ahmad Al-Manjur itu melakoni poe, bergerak kemanapun dia selalu menyocokkan sunnah Rasul. Kanjeng Nabi gak lakoni, yuran lakoni. Syekh Ahmad Al-Manjur tidak pernah makan semangka. Alasannya mudah, sederhana, karena belum tahu riwayat hadis yang menjelaskan bagaimana Kanjeng Nabi caranya makan semangka. Jadi karena itulah Syekh Thohir, Syekh Abdullah bin Thohir, kalau Syekh Ahmad Al-Manjur kalau memakai celana, berarti bisa disimpulkan Kanjeng Nabi juga celana. Maka apa suci tak kudu ngucap sira ya Imam Mausri, pemimpinnya mongsone Samsudin, Syekh Samsudin. Ya baikon di wong kang ngungkuli bil ilmi kelawan ilmu. Ahla dari ngali mongsone Syekh Samsudin. Antal tali Tuhan ibarat wong kot khusda kang teman merkule Tuhan. Fadlan yang keutamaan afiran kang sampurna. Wa bakalan anda samarba angkar saking Tuhan. Apa atrun wangen-wangen, apa atruman wangen-wangene wong. Nasarohu kang gelar sapa man ing atrun. Kala bisa ana nganggo asir walain suwal sapa toha Kanjeng Nabi kang aran toha Mustafa kang den selir. Walisan ana den sunatake apa lusu nganggo sirwan. Bisa beri kelawan gawean ngalingi sirwan. Amla ora la bisa wajilan video sira bil jawab lan jawaban. Sayyidi Gusti Insun bisur atin kelawan kancangan. Tuhan mongko den bagi bagai Tuhan. Den bagai lo den paringi Tuhan pitulia jeri kelawan dawane ganjarane jawab. Wajib mongko jawab sapa Syekh Samsudin bima kelan perkara angnasu kang tae keterangan imam. Aku ngucap sapa ingsun anal Mustafa dengan satune nabi kang den pilih. Iku kadistara teman-teman tuku sapa Mustafa. Dakai mengkono sirwan. Walam yang basu tapi ora tau nganggi sapa nabi ing sirwan. Kotu babar pisan bi umri dalam umure Kanjeng Nabi Mustafa kama kaya dene perkara asumuni utawi mansumuni iku akan riwayatake sapa sumuni dari kaya mengkono-mengkono al-annal Mustafa qatistara di asyati sifat dalam pinggire kitab asifah pasodaan mongko nyegal temen mongko nyegal temen sira nukrihi ngingkari dalik. Kalau pada ngendika sapa ulama kang utawi apa piludan dan kitab udan min libas ya saking nganggo sarawil. Pada kamu kau taimai kusabku kolamin ketelanjure pulpen lam yadri kamu rawaru sapa sahibul huda ing dalik. Lalu sultani nganggo sarwil sirwal nganggo suwal iku sunnatu Ibrahim tidak lapai Nabi Ibrahim. Labak sarama bahaya iku maujud di kalan nubsu albas nopo nganggo sirwali antri satri korona arai oleh nutupi sirwal. Syekh Samsudin pernah ditanya dengan dalam bentuk nazuman, intinya bagaimanakah pendapat
jawaban saya Samsudin Muhammad bin Ladwon juga dengan nadoman Maquluhan al-Mustafa, bahwasanya Kanjeng Nabi yang terpilih itu pernah memang membeli celana tapi tidak pernah memakainya selama hidupnya. Walam yalbasu qattu fi umri. Sebagaimana keterangan Imam Sumuni menjelaskan demikian dalam kitab Pinggirnya Asyifa. Jadi Kanjeng Nabi memang pernah membeli celana tapi tidak pernah memakainya. Qalu wa ma fil huda, para ulama berkata, bagaimana keterangan yang menjelaskan bahwasanya Nabi memakai celana dalam kitab-kitab hadis-hadis yang lain. Nah, contohnya dalam kitab Al-Huda. Jawabannya pada kasarku kolamin, itu tidak benar. Itu adalah kesalahan tulis yang tidak diketahui langsung oleh musonefnya. Lalu sunnatu Ibrahim, yang jelas memakai celana itu adalah sunnahnya Nabi Ibrahim. Siapa saja yang ingin memakai monggo, la ba'sa, tidak apa-apa. Albas lihat dari satri, pakai sajalah celana karena lebih menutup aurat. Sumasaro, berarti memang saja ya digawe mengenai rasa rumit-rumit. Tapi kalau memang berbicara tentang celana rumit-rumit, Imam Samsudin menegaskan Nabi tidak pernah memakai celana. Kalau Imam Ahmad bin Thawir tadi, Abdullah bin Thawir tadi jelas tidak jelas. Ada Imam Ahmad Al-Manjud memakai celana. Nah, Imam Ahmad Al-Manjud itu sangat fanatik dengan sunnah Rasul. Ya, yang penting digawe meneh, yang penting bisa menutup aurat. Karena tidak selalu yang terbaik itu harus yang dilakukan Nabi, Kanjeng Nabi kan lakoni terus awake dhewe ora. Ya repot nanti. Contohnya salaman setelah sholat itu tidak boleh karena Kanjeng Nabi tidak pernah melakukan. Tapi salaman kan baik. Wong wis bar sholat. Wong bar sholat itu nyapoe oleh, melet-melet yo oleh. Kok salaman gak oleh. Bar salat ngising lho oleh. Pokoke ngising gak oleh, ngising nang masjid lho oleh. Yang sholat ngising gak oleh. Masa salaman gak boleh. Kalau semuanya harus mengetahui Nabi melakukannya, Kanjeng Nabi tidak pernah memakai sound system, jadi gak tahu. Kanjeng Nabi makan pakai sendok gak tahu. Kanjeng Nabi naik sepeda motor gak tahu, naik mobil gak tahu, naik becak gak tahu, pakai handphone gak tahu. Nah, terus piye arep nyocok ning Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi gak pakai HP, gak memakai sepeda motor. Ya memang yang omah. Kanjeng Nabi juga tidak pernah sekolah, mengikuti sekolah TK, SD, SMP, SMA, madrasah, tidak tahu Kanjeng Nabi. Jadi sesuatu yang tidak dilakukan oleh Nabi itu namanya bid'ah. Bid'ah itu adalah bid'ah yang hasanah dan bid'ah yang dolalah. Apapun yang baik, walaupun tidak pernah dilakukan Nabi, itu baik dilakukan, kecuali kalau yang sesat. Sumasaro nuli waisaro sebuah Nabi ukina sebuah Nabi mungkin Nabi melalui mamlu ta'ala ila abduli kaidiyatil jima marin luwe utamane pertingkai jima dikoli kandawinya Nabi. Sumata yang nuli munggah sebuah zaud wau kohan dalam duri zaujah ilinin kelawan alon-alon rohiyatari jelaini alih kang ngangkat sikil lorone sapa zaujah ngrekso sira tapi ini kaperdelan ingsun rohiyatalan juzi alih kang ngangkat bokongi sapa zaujah bil wisata di kelawan bantal sakito tarosi kang ndek
ngisor sirahe bahu mongko ngreksa sira al ibadah ing aweh faedah ingsun ibadati. Pak bareng kawe kabar sobat nanti rahimahullah ta'ala amal arusa ing temen satune bojo lanang manten lanang iku ida paraga ing dalem nalika wis rampung sapa zaud minjami masaking sekabeh perkara takut dama kamus dingin apa mah baina mongko temen satune zaud iku yang dimarus sapa zaud ilasane iki maring tingkahe zaud amalan perkara akala kang wis ngalalake ma sapa Allah azza wa jalla lahu marang zaud atas talqiyah mongko perlu mau sapa maratu bojo wadon alal biro sing atase leme turu arabi kang alal biro si arabi kang teles kok teles Waya lulan munggah separo cilung lanang bahwa ing dalem dhuwure mar'ah waya kunulan ana para suwa sirai mar'ah iku mangkusan kang den ndekake ila sala maring arah nisor waya malan ngangkat sapa zawud waraqaha ing bokonge mar'ah dewi sadati kelawan den ganjel bantal waya dilai atu taniki tingkah iku alati perkara lakar kang tur dengan ati sapa nanti mungkin nanti rahimahullah ta'ala iya yo hay'a iku aladu hay'atil jima luwih enak-enake tingkahe jima kama kowe dene keterangan kala kang ngendikan man sapa rozi man rozi bayal tali hay'a ikal muktaro tukang den bilih ing dalem bukuwani ing dalem mungguhe boro-boro ngawin iki wala tiba ilang biro-biro dokter atau tenaga medis kala ngendika sapa sahibul waglisiyah di sarkil waglisiyah di dalam kitab sarah wasal sarai waglisiyah kalaya salu halan orang dadiaki sapa zaud ing zaujah kau ing dalam dhuwure zaud liana dalika krana dengan satune mengkono-mengkono jahlu iku yurisu nakaki apa dalik alih dikona ing loro kakekerewuh tersumbatnya saluran air seni bal mustalqiyatan balik melumau sapa zaujah rabiata rijlaiha hale kang ngangkat sikil lorone zaujah baina dalika krana teman satune mengkono-mengkono mustalqiyatan iku asanu hayatil jima luwih baguse pira-pira tingkahe jima indra wis rampung apa nama kola bisarkil waglisiyah basara lan isara sebagai nadim bikoli nandewe nadim biadori kaifiatil jima kaifiat jima yang paling utama anal arusan pengantin baru bila setelah selesai dari hal-hal di atas dari pembukaan sambutan-sambutan pemanasan sambutan-sambutan terus menuju acara inti ilasani ilawan acara inti pembukaan sambutan-sambutan yang diramalkan oleh Allah terus menuju acara inti. Acara intinya adalah patasdial kamatas talqiyal mar'ah. Perempuan istrinya terlentang di atas kasur, kemudian suami menindih di atasnya, dan istrinya itu kepalanya ke bawah sampai ke bawah, dan suami mengangkat pinggul istri dengan diganjal bantal. Allah ismokai. Kabeh delok yang gogel kabeh. Dan daunnya Kiai Nadim itu adalah posisi yang paling nikmat hayatil jima. Posisi Kiai Nadim bagi yang paling nikmat. Sebagaimana daunnya Imam Razi itu yang paling dipilih menurut para ahli fikih dan para tenaga medis. Maksudnya yang paling benar, paling sehat. Karena ada yang tidak sehat, nanti dijelaskan
Jadi posisi sing paling murah meriah sehat yang ini. Sing wedok keluma, sing lanang murah. Segampangane. Masa kita orang menjadikan kesukaan kata-kata. Walayat alaha fauqahu li anak. Dan catatan menurut Imam Waglisiyah, lelaki tidak boleh di bawah dan perempuan di atasnya. Jadi sebaliknya teori pertama tadi tidak baik. Teori pertama perempuan di bawah, lelaki di atas. Kalau diwalik perempuan di atas, lelaki di bawah, maka tidak sehat. Karena akan bisa menyumbat saluran air seni laki-laki. Kalau ditumpangi titi sing wedok dhuwure. Kowe sing wedok gede misalnya. Beban berat para lelaki, para suami. Mau samian hale kang maca bismillah. Baca bismillah adunaku mongko ngalapo sira kabeh. Tidiani yang kaperdelan ingsun atau libanan ali kami prek tajan nubah syaitan ing bentuhake saka setan bila nahu maring teman satune kelakuan iku istahabu dan sunatake di muridil jima kedaya wong kang arepake jima apa isamia yen to nyebut asma sapa mujamian murid Allah Gusti Allah Ta'ala wa yakululan mengucap sapa murid kama dene keterangan bisi kaki dalam kitab sifat Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim nyebut asmani Allah Allahumma do pangeran ingsun janibna mugi ngedoake Tuhan ing kita mugi ngedoake Tuhan ing kita syaitan ing setan janibna mugi ngedoake Tuhan syaitan ing setan maing anak rozatan kang paring Tuhan ing kita Ingma Baina mengko sunni kelakuan iku in kutira lamun den takdir baina main dalam antarane zaujah sapa waladun anak lam yadurruhu mengko ora bahayani ing walad lan ing mengko ora bahayani ing walad ora bisa bahayani ing walad sapa setan. Jadi diantaranya lagi membaca bismillah Bismillah lengkap dalam kitab Sihah Sahih Bukhari Muslim Bismillahi Allahumma janibna syaitan wa janibi syaitan nama rozaktana. Itu mone digaris babahi penting itu ditulis di pinggirnya penting dumoni ngelakoni karena besok di saat akan jadi manten gulai gak kober mulai kita beratur itu moni yang di terus harap jadi manten gak telaten mulai nanti perlu ditengeri ditulis aras-aras ngapal nih ditulis dengan di tembok ditulis yang kertas ditempel yang ngandungi dipan atau yang ngandungi tembok kamar manten ke kareng mojo Bainahu in kutira bainahuma karena barang siapa yang membaca doa itu donga kuwi artinya ya Allah janibna syaitan ya Allah jauhkanlah kami dari setan dan jauhkan setan dari anak yang akan Tuhan ciptakan dari hubungan kami ini. Jadi ini memohon pertolongan pada Allah agar dijauhkan dari godaan setan. Bainahu maka bila hubungan itu dibacakan doa itu insya Allah anaknya nanti bila lahir ditakdirkan punya anak tidak akan bisa diganggu oleh setan karena semua perbuatan manusia itu diikuti oleh setan. Kalau menungso ini maca bismillah setannya orang melu-melu menungso mangan maca bismillah setannya gak melu mangan menungso ini mlebu rumah maca bismillah setan tidur di luar rumah menungso ini kelonan maca bismillah setannya orang melu kelonan. Jadi pernah diceritakan dalam kitab lain setannya wong kafir wilawang seger-seger setan wong Islam kuru
kemudian pernah curhat mereka itu setan-setan benar dadi setan yang kafir lho wong iya benar juragan menungsoku mlebu omah aku melu mlebu omah menungsoku turu nyang jero kamar aku melu menungsoku mangan ora nyebut bismillah aku melu mangan lan awakku luwih ramar lemu ku menungsoku ngeloni bojone aku yo melu setane wong kafir setane wong kurupe soro sing tak tune wong Islam mlebu omah wis maca salam maca bismillah aku turu yang jaba yang emper mulane masuk angin aku kuru manungsa aku mangan maca bismillah kere aku ora iso mangan manungsa aku mlebu kamar maca bismillah aku ora iso melu manungsa aku ngeloni bojone maca bismillah ambal majani nasaiton wis aku mencelat yang jaba Bakola pilih ya. Jadi doa sempurnanya demikian itu. Ini gak betah rapal ya bismillah. Nah isa bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim gak telaten ya bismillah. Bismillah gak masuk gak betah bismillah kedawan. Gak kedawan ya bis. Karena bis itu adalah ba dan sin. Karena Al-Quran itu dimulai dengan ba, bismillah, dan diakhiri dengan sin, surat An-Nas. Jadi bis, namanya diniati Quran, bis model. Bakalan ngetika sebuah Imam Ghazali penelitian dalam kitab Ihya Istahabu dan Sunatake ilmu jani ketui wongkang jima apa yada yang tangan itu sebuah mujani Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah nyebut asman yang di Bismillahirrahmanirrahim nyebut asman yang wa yakra'ulan wa yakra'a wa yabda'a wa yakra'alan moca sapa macani kul huwallahu ahad ing kul huwallahu ahad para yukabiro lan ora moca takbir sapa macani wala yuhalila kan orang maca tahlil sapa mujani ora perlu maca takbir ora perlu maca tahlil wa yaqulan ngucap sapa mujani bismillahirrahmanirrahim nyebut asmane Allah al ali kang luhur ala dini kang agung Allahumma aduh pengiran ingsun ij'alha mukidatu sakit Tuhan ing nutfah sperma dzurriatan ing keturunan dharibatan kang bagus ikut dalam menonton Tuhan, ikut dalam naktirake Tuhan untuk rijal yang ngetokake Tuhan dari kain mengkono durya minsul bisa saking kekas ingsun inta sambung apa dawuh kitabnya. Jadi menurut Imam Ghazali dalam kitab Ihya disunatkan bagi orang yang ingin melakukan hubungan memulai dengan menyebut nama Allah Bismillahi kemudian membaca qul huwallah sakeh-akeh ping 3 utawa ping 100 ping 200 luwih apik. Tidak perlu takbir, tidak perlu tahlil. Kasa takbir, maca takbir Allahu Akbar. Kasa maca tahlil kesuwen, kasa istighosah. Ucapkan saja Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'alha dzurriatan thayyibah. Wahai Allah, dengan namamu yang maha luhur, maha agung, wahai Allah, jadikanlah hubungan ini nanti seorang keturunan yang baik. Dari hubungan ini nanti seorang keturunan yang baik. Sekiranya Tuhan mentakdirkan mengeluarkan keturunan itu dari tulang rusukku. Wabil Qastolani lan iku dalam kitab Qastolani Al-Mujahidin. Al-ladzi utawi teman setune wong mujani kang dimaksud alladzi wala yusami lan ora nyebut asmane Allah subhanahu yang tapu mongko manjing sobat setan
alai kulilihi ngatasi dalan uyuwe zaud fai jami mengko melun jima sapa syaiton mau sartane zaud Inta serambung pokok Kostalani. Dalam kitab Kostalani dari Imam Mujahid ada dawuh orang suami yang tidak membaca bismillah di saat menyetubuh istrinya, maka setan akan masuk ke dalam saluran kencing suami dan ikut melakukan hubungan suami istri itu. Jadi melonimbang. Akhirnya terjadi anak blasteran setan. Akhirnya uang yang diomongi dijajah marah gelem dijajah sekolah gelem wafi Rokil Bayan nanti dalam kitab Rokil Bayan an Ja'farin bin Muhammadin saking saya Ja'far bin Muhammad anak syaitona tawi dawud teman satu biro setan iku yang kutu lungguh sapa syaiton alam dakari rasuli ngatasi dakari wong lanang faida lam faida lam yakul mongko ing dalem nalikan orang ucap sapa rajul bismillahirrahmanirrahim asmanallah bismillah asaba mongko melun jima sapa syaiton malu sartane rajul imratahu ing bojo wadone rajul wan jalalan inzal metu mani sapa syaiton di parjiah dalam parjine mar'ah kama yunzilu kaya lai inzal sapa rajul wa mana inta musrafu maqama di Rokil Bayan dijelaskan oleh Imam Ja'far bin Muhammad sesungguhnya setan itu duduk pada alat kelamin seorang suami di saat akan berhubungan dengan istrinya. Terus sekira suami tidak menyebut nama Allah, maka setan itu akan ikut mengikut suami itu menyetubuhi istrinya. Jadi melu. Wan jala bibartia, bahkan di saat suami mengeluarkan sperma, setan itu juga ikut mengeluarkannya di dalam rahim istrinya. Mulanya dari ini blasteran setan ikut menyumbang sperma. Jadi spermanya lelaki dan spermanya setan bercampur dan berbaur dengan sel telur istrinya. Akhirnya jadi anak blasteran setan. Kaidatun tawiki kaidah suci dawe saya Ja'far bin Muhammad dalam kitab Rokil Bayan. Rawan riwayatake sapa Abu Hurairah ana Nabi itu satunya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kalang diku sapa Nabi ya Abu Hurairah ila tawaddu ta'ala nakane wudu sira. Aku mongko ngucap sira bismillahirrahmanirrahim asmane Allah. Fa inna hafadho taka karena teman satu ini malaikat kang reksa sira iku yaktubuna padha nulis sapa hafadho laka karena sira asmasanati pira-pira kebagusan kata tak progo sehingga rampung sira wa idza wasita dalam nalikane jima sira alaka ing bojo wadon sira waktu mongko ngucap sira bismillahirrahmanirrahim Waina hafadotaka mengkroma teman setune malaikat kang ngreksa sira iku malaikat hafadho sira iku yang tubuna padha nulis sapa hafadotaka laka kelangare sira alhasanati biro bagusan kata tasila sehingga atus sira ajinabat yang atus jinabat baik kasulan kalau mengurus hasil mimpikan wakati saking mengkono jima sapa waladun anak hasil sapa waladun anak kutiba mengkoden tulis laka kelana reslo hasanatun biro-biro kebagusan dia dadian pas kita dikalawalati kelan bilangane biro-biro nafasi mengkono-mengkono anak wabia dadian pas yang kibihi nan kelawan bilangane biro-biro nafasi anak turune walad putu-putune
kata layar ko sehingga ora tetep minhum saking akibi syafaatun wong siji. Dawe Kanjeng Nabi pada sahabat Abi Hurairah, kayak Abi Hurairah, sekiranya kamu wudu maka bacalah bismillah, karena malaikat hafadhahmu, malaikat yang dikirim Allah untuk menjagamu, itu akan menulis untukmu kebaikan-kebaikan sampai kamu selesai wudu. Mulai setelah wudu, ida dosita, sekiranya kamu mengumpuli istrimu, menyetubuh istrimu, bacakan bismillah, karena malaikat hafadhahmu akan menulis untukmu kebaikan-kebaikan sampai kamu mandi jinabah. Bila sudah terjadi hubungan dan melahirkan seorang anak waladun kutiba, maka kamu juga akan ditulis pahala kebaikan-kebaikan sebanyak bilangan nafas-nafas anak yang lahir dari hubunganmu itu. Jadi nafas yang bekani pisan rindu bengkelu ditulis kebaikan untuk ayahnya dan ibunya. Dan tidak hanya itu saja, lebih ada di nafas yang kibik, bahkan sebanyak bilangan nafas-nafas anak cucunya, anak cucu cicit-cicitnya terboros, pokoknya cicit cuit sampai hari kiamat. Jadi ganjarannya muakeh. Hanya modal membaca bismillah di saat akan berhubungan. Mulai dari berhubungan itu jadi anaknya, maka setiap satu nafas anaknya, ayah dan ibunya mendapat pahala satu sebanyak bilangan pada sehari semalam tidak kurang daripada 24.000 nafas. Maka nanti itu menjajaran nafas mubiro, bahkan nafas anak cucu dunia. Yes, ganjaran toh. Ya Abu Hurairah, idza kita yang jalan nalikane nunggang sira. Datang tunggangan waktu maka ngucap sira bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim asmane Allah. Walhamdulillah utai kabeh puji kulillahi asmane Allah. Yang tabu maka kemudian tulis maka kedua sira wal hasanatu biro-biro kebagusan. Biar tadi kulit khotwatin dengan sawilangane saben-saben jangkaan. Baitaro kita ing nalikane nunggang sira asal dinatain perahu pakul mongko ngucap sira bismillahirrahmanirrahim asmane Allah alhamdulillah alhamdulillah sekabeh puji kulillah yuk tabu mongko den tulis maka kedue sira apal hasanatu kata tahruja sehingga metu sira min hasakin safina inta usrabu mongko mawaroda dawe dawe Kanjeng Nabi pada Abi Hurairah, idarat kita jabatan, sekiranya kamu naik kendaraan bacalah bismillah walhamdulillah. Jadi turunnya ringkas di bismillah walhamdulillah. Ditulis yang sepeda motor, sepeda ontel, yang mobil. Sepawangnya sing numpak motor, mobil, sepeda ontel, ojo bismillah walhamdulillah, maka akan ditulis untuknya kebaikan-kebaikan sebanyak bilangan langkah-langkahnya naik kendaraan itu. Jadi kalau ini Kediri wakai ganjaran sampai mulai. Dan sekiranya kalian naik perahu juga demikian ucapkan bismillah alhamdulillah, maka juga akan ditulis kebaikan-kebaikan sebanyak langkah-langkah bepergian sampai pulang lagi, sampai keluar dari perahu. Sumasaro nadius yang sore gue berdiri orang numpak bucu tok, yang numpak motor, numpak perahu berangkat tunggu di lengkap kurotul ini orang tunggu numpak bucu tapi yang numpak motor berangkat tapi aja dikai podo aku numpak bucu tunggu podo bismillah alhamdulillah ya orang bobo yang isone ngono numpak motor bismillah alhamdulillah, numpak bedak bismillah alhamdulillah, numpak perahu bismillah alhamdulillah, numpak bojo bismillah alhamdulillah. Baharik lan ngobahna sira
Takarik lan ngubahno sira asud aing limanane rada jero. Aku tak maca maknane apa enek. Asud kain lambene farji. Farji ro kabeh tulisan. Tangane sing karo yang jeding kono. Wala tubali lan aja merduli sira. Wis kasang memperdulikan yang lain, wis fokus nang kuwi ae. Asud ka. Wadum lan langgeng sira. Teruslah bergerak. Wala tanjak lan aja nyopot sira ing dakar. Teruslah beragresi. Ilahin jali tumuka maring metu mani. Wa huzalan ngopah-ngopah sira. Ya sobi konco ingsun ajuzain bokonge zauja. Yes, murate menunggu suami menggerak-gerakkan bibirnya barat dan terus menerus, jangan melepaskannya sampai inzal. Babara mengkawai hampir seperti nanti roti Allah Ta'ala. Anak lakukan itu telah putih purih minazal saking bujulangan indai roda dan simak yang dalam malikan yang harap pakai simak awet mau ngarap nih kiwis kinti bisa jani indal simak yang dalam malikan yang wis simak apa ya budaya yang ngalam sopa zaud lakal wing lakari zaud disimali kelantangan kiwone zaud. Suami memegang kemaluannya, alat vitalnya, istimali kelang tangan kiwone zaud karo tangan kiwa. Jadi memegang kemaluan, memegang belakang itu dengan tangan kiwa, jangan tangan kanan. Karena tangan kanan itu untuk makanan, tangan kiri untuk belakang yang kotor-kotor dan bangga. Wayufika lan ngobahake sapa zaud birasul kamirati kelawan sirai dakar, sirai kemaluan sudhal farjin lambene farji. Jadi suami memegang kemaluannya terus menggerak-gerakannya di atas bibir milik istri. Suatu halus bahasanya wis paham nih jelas. Dasar bayangnya harus dilakoni. Wayudah butihu lan gosok-gosokake sapa zaud ing dakar. Suami menggosok-gosokkan kemaluannya di atas milik istrinya. Sumayur silahu nuli Sumayur silahu nuli bahasa yang pas yes. Vulgar nuli ngabelesake sapa zaud ing dakar, memasukkan ingin dalam parti. Jadi kalau tadi hanya menggerakkan di atasnya terus suwe-suwe terus lebur ning jero belum. Walayan siulan ojo nyopot sapa zaud ing dakar. Dan terus begitu jangan dilepaskan. Kata yang jelas sehingga metu mani sapa zaud, sehingga sampai mencapai puncak. Faida khasna mungkin dalam nalikane ngrasa sapa zaud bil jari lan metu mani atau kalau mongko manjingno sapa zaud ya gawe tangane zaud tata warokia dalam disore bokongi zauja. Setelah suami merasakan keluar, maka tangannya dimasukkan ke dalam ke bawahnya pinggul istrinya. Wa yuhazihalan ngobah-ngobah sapa zaud ing warokah dan gerak-gerakan buzan melawan mengubah temenan sapi dan banget dengan amat sangat. Baik nama Yesus praktek mengakui prakteknya Yesus praktek diri akan pintar diri. Jadi
jamin pinter. Cara ngaji nilainya lulus langsung kabeh. Bainahuma karena teman satu zaujain iku yacidani bakal namu sapa zaud lan zauja. Lidzalika karena rai mangkono-mangkono huzan sadidan ladatan ina atimatan kang aku latu sobu kang ora bisa den sifati apa atima. Maka keduanya akan menemukan kenikmatan yang luar biasa yang tidak bisa digambarkan. Kayak suatu gambar ini rasanya semua kayak pada kalau legine gula itu rasanya nggak bisa kita menggambarkan. Legine gula enak manisnya madu. Contohnya curak-curak kuping yang benar. Dia menggambarkannya. Gak bisa kuping nanti curak di bawah enak. Dia benar ini semua kan enak. Mulanya curak-curak kuping ojo yang pinggiratan. Itu bahaya. Curak-curak kuping melaku pinggiratan pun nengah gak terasa terang motor. Orang ketiga sapa Saltibul itu ini di dalam kitab itu sebentar ngantuk. Ini target kita ini ngaji ini setiap hari harus 5 halaman. Kalau tidak 5 halaman gak katam, katanya tanggal selawi. Ya sesuai jadwal nanti insya Allah malam 17 nanti katam, malam 18. Karena tanggal 18 sudah ada yang akan naik kereta. Insya Allah malam 18. Wasaklu tawi bentuk aladikan bentuk posisi aladikan lastari diukang ngerosoi ing saklu sebal maratu Ramadan indah jima dalam nalikan jima uaya saklu iku atas talqiyah yang tak melumah sebal maratu Ramadan ala dariya yang atas dari mar'a wayal kolan nibake ayu wayulki lakian yalko dan alko yulki wa yulki lan nibake sapa rajul wong lanang suami nafsawi nyawa dirinya rajul alaiha nyatasi mar'a. Jadi posisi yang paling nikmat yang alamiah dibandingnya kalau dia misalnya tadi sudah dijelaskan posisi yang paling praktis murah meriah mudah bisa dilakoni kabeh wong kuru lemu padha ae benar, yaitu istri terlentang di bawah, kemudian suami menindih di atasnya, yulki menindihkan diri nafsahu alaiha di atas perempuan. Kaya kulan ana para suwa sirahe wadon iku mangkusan kang den ndekake sing itu melumah kan otomatis kepalanya agak ke bawah dirasa bantalan. Tila asfalin maring arah ngisor kasirin kang akeh medun selain medun. Tila kasiri tasawufi tila asfalin maring arah ngisor kasiri tasawufi kang akeh kebenarannya, jadi lebih ke bawah yang amat sangat. Bayar paulan ngangkat utawa ganjel sapa zaud warokaha bokone zauja bil mikati lawan bantal. Bokone diganjel bantal. Dinane bantal ana yus kemol dilipat karena ya kayu bilang mentol. Masa watu. Wayu hikulan manane ini ngerok no sapa zaud menggaruk-garuk
kamirati kelawan pucuke zakar. Pucuke kasapa itu kepalanya zakar. Ujung atasnya kemaluan laki-laki. Ala sabki warji ngatasi lambini utawa langite warji. Ya seperti tadi itu. Suami menindih dari atas terus menggerakkan kemaluannya di atas kemaluan istrinya. Yudal digugu kali ngosok-ngosokake sapa zaud ing rasil kamiro, dan terus menggerak-gerakkannya supaya stamilan nuli lakoni sapa zaud pada dari kain mengkono pada dari kain dalam sausi mengkono wa yuhiku birasil kamirati main perkara yaitu kang ngarepake sapa zaudina. Ya begitu itulah, mulai dari menindih terus menggerakkan terus lakukan sesuai yang diinginkan seberapa lama dan kapan mengakhirinya. Ayur itu Baida kasa mungkin dalam nalikan wis kerasa sapa zaud bilin jari kelawan metu mani wal yudhil mongko mancing sapa zaud ya dawe tangan zaud tata waro kaya ana ngisor-ngisore bokonge zauja. Wa yusi luhalan junjung sapa zaud ing warok sailan kelawan junjung temenan anifan kang keras. Di saat suami akan ninjal, maka memasukkan tangannya ke bawah pinggul istri dan mengangkatnya dengan keras. Laina rasulah membuat teman satu di wong lanang, pucu lanang wal manataran pucu wadon, iku yaji dari nemu karone, tidak likain dalam mengkono cima, ladatan inina antimatan kang agung, ladu sobukan rabi sotet sifati opo, ladatan. Maka keduanya akan menemukan kenikmatan yang luar biasa yang tidak bisa digambarkan. Ambiwan taliki iku bebeling loro alulau taikan kawitan iku kolan biko sapa Sayyidi Umar bin Abdul Wahab yang bagi saya joliman kedua wong darkolakan dukul sapa man bisa jati iklan buju wadon iman al bikri kang perawan opala yu'zila yento ora inzal sopeman ora inzal ora azil ora azil sopeman. Azil itu mengeluarkan sperma di luar rahim karena ben ganteng ben hamil. Hamil itu kan bertemunya sperma laki-laki dengan perempuan, dengan sperma atau sel telur perempuan di dalam rahim, maka akan mengakibatkan kehamilan. Jadi hubungan yang tidak mempertemukan sperma laki dengan perempuan maka tidak menjadikan sebab hamilnya. Jadi itu harus dipahami. Jadi boleh berhubungan tanpa hamil itu bisa, yaitu dengan azal, yaitu tidak sampai melepaskan sperma ke dalam rahim. Hubungan piro berapa tahun pun selama sperma laki-laki tidak ditumpahkan dalam rahim perempuan istrinya, maka tidak akan terjadi kehamilan. Anda saking mar'ah kama bedene perkara yang alu tangan kelima sapa batu jual setengah biro-biro kang bodho. Lalu yasra'a becik gancangan apa mau bani manineman ila rahimiha maring ila rahmiha maring rahime mar'ah. Lan Allah menawa Gusti Allah iku ya kalu dadi ati Gusti Allah, dadi ati sapa Gusti Allah mindalika saking mengkono mak keduriatan yang keturunan yang baru kang kalih manfaat sapa Allah iman dia kelawan duria. Wa na'ala dalika lan menawa teman
teman setune mengkono dukul iku yakun ana padari iku akhiru ahdihi akhire mongsone zaud binti said lan biro-biro wadon yuli sobati dalam jima idla yakmanu krono idla yakman idlam yakman krono ora sentosa ora aman sapa kadun wong suci minal mauti saking kematian kita serampung apa Kola Sayyidi Umar Sayyid Umar bin Abdul Wahab dawuh yang pertama, lambih yang pertama bahwasanya sayangnya bagi suami yang menikahi istri yang masih gadis jadi orang tahun anak itu jangan azal, jangan mengeluarkan sperma di luar sehingga tidak terjadi pembuahan sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang bodoh-bodoh karena wedi bojone meteng. Tapi yang baik bagaimana waliyasro'a ma'ahu ila rohmiyah. Tapi sebaiknya sperma itu ditumpahkan di dalam rahim dan bertemu dengan sel telur sperma perempuan dan terjadi pembuahan. La'alallah ayaj'alu, siapa tahu Allah menghendaki dari hubungan itu tercipta seorang duriyah, seorang anak keturunan janin yang dijadikan bermanfaat oleh Allah untuk kedua orang tuanya yang bahu iya. Jadi kasar timpet mantenannya harus langsung diburol niai beda dadi dan tuyana. Masalahnya wong lanang dadi mantu itu iman-iman kondang ini putu. Wala'ala dalika dan catatan yang kedua siapa tahu hubungan itu merupakan hubungan yang terakhir karena siapapun tidak aman dari kematian karena kematian bisa terjadi kapanpun jadi hubungan harus disempurnakan ditumpahkan di dalam dan terjadi pembuahan dasar timpet-timpet karena siapa tahu berhubungan mati akhirnya kan nggak punya anak, belum punya anak. Asalnya ta'ikan kabin hidup iku yang bagi saja lima hati kedua wong wadon apa antutima yang to ngempetake sapa mar'a ngempetake merapatkan sapa mar'a parja mar'a ala zakarin yang atasnya zakar indal injali dalam nalisane matumani watasuduhu lan sabda watasuduhu lan nyisetake sapa mar'ah ing arji nyisetake menghimpit yang kuat sabdan kelawan temenan lawan nyisetake temenan lan lan temen satune ai antutima iku goyatun katok bila dadi dalam enak bila curi ketirungan intau serampung apa dawuh asani. Yang kedua dianjurkan di saat berhubungan seorang istri merapatkan kemaluannya, artinya merapatkannya dengan serapat-rapatnya karena itu hal yang nikmat bagi suaminya bila dadi rajuli wa saro lan nabai saro sebagai nadim dikoli lan dawi nadim wala tajhar lan maksud dan teraki siro dikoli lan dawi Allah ta'ala mulur sapa Allah musjala kali den waca alhamdulillah kabeh puji kulilai kabeh Allah ilal furqani lan iki Quran ila qadira tumeka maring lapat qadira dunakum ngalapo sira kabeh dibiyani ing kapratilan ingsun ila nahu alaisara ila nahu maring teman setune kelakuan
iku istahabu den sunatake dan injali dalam nalikane metu mani apa yakra yen maca sapa siran ale lirik maca ing alhamdulillah. Alhamdulillah sakabe puji kulillahi kaknane Allah. Allah dirupani dat khalaqa kang dadi ati sapa Allah minal ma'i saking banyu mani basaroning manungsa Faja'ala mungkon dadi ati sapa Allah ing basaran nasabaning nasab basiron lan maratuwa makana lan ana sapa buka pengiran sira iku qadirun kang kuwasa. Kala ngendika sapa Imam Ghazali kuliah dalam kitab Ihya Laila korota dalam nalikane parak sira minal injali saking metu mani utawa puncak fakul mongko ngucap sira bisa nafsika ing dalam ati sira ngucap ing dalam ati aja ing dalam lambe wala tukharik lan aja mubahake sira sapatai kaing lambe loro sira ucapno ing alhamdulillah kabeh puji kulillahi kagunane Allah kala kang sedati ati sapa Allah minan ma'i saking Bani mani basaroni manungsa al ayatan terus nasirain ayat Allahumma do pangeran ingsun ing kunta lamun ana Tuhan iku khalaqta dadosake Tuhan khalqan ing makhluk utawa anak libat nihadil mar'ati dalam wetenge iki bojo wadon kakawin ku mongko mugi mujudake Tuhan ing khalqan mugi mujudake Tuhan ing khalqan dakaron ingkang lanang wasamihi lan ngaranmu wasamihi lan mugi paring asma Tuhan ing khalqon ing dzakaron khalqon to dzakaron Ahmad ing aran Ahmad di haki Muhammadin lan haki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi do pangeran ingsun la tadarni mugi boten tinggal Tuhan ingsun mugi boten tinggal Tuhan ingsun fardan alih ijen tanpa anak wa anta alaihi Tuhan iku khairul warisin luwih baguse dat kang maris inta usram pungpa dawi Imam Ghazali mislulan utawi padane kaulil Imam Ghazali iku nasihatin dalam kitab nasihat iku amin muta'alaqatil jima amin muta'alaqatil jima iku setengah saking biro-biro perkara kang berkaitan karo jima berhubungan karo jima itu kalim mau tahu perkara sara kang awe sara sapa nanti nilai marima dikalilan dalilnya nanti Kiai Musaleh memberi syarat dengan dahulunya nazuman di atas itu alhamdulillahilladzi bil Quran maksudnya anahu istahabu maksudnya di saat suami istri sudah mendekati injal, mendekati puncak hubungan wis arep mandeg, wis kesel akan mengakhiri maka ada doa penutupnya jadi bahasa pembukaan sambutan acara inti acara inti enek acara doa ditutup dengan doa doa yang hubungan biar dibaca dengan pelan-pelan di dalam hati tidak boleh dibaca oleh mulut. Tumani alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaba wasira wa kana rabbuka qadira. Itu mau penting ditengeri doa selesai, doa penutup bila perlu ditulis yang buku dipindah soalnya mantananya alhamdulillah iki wis sempat dikuliah yang telalai kitab yang dibutuh hilang keterangannya ya hilang. Segala puji milik Allah yang telah menciptakan manusia dari air sperma. Semoga Allah menjadikannya keturunan dan anak turun dan Allah Maha Kuasa. Dikatakan dalam kitab Ihya wa idza qarata sekiranya suami istri akan mendekati akhir hubungan akan keluar takul binafsika maka ucapkanlah di hatinya dan jangan memakai bibirnya yaitu alhamdulillah yang mati macamnya alhamdulillah khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaba wasira wa kana rabbuka qadira alaya
Terus ditambahinnya Allahumma in kunta, wahai Tuhanku, sekiranya Tuhan menciptakan seorang makhluk, seorang keturunan di perut istri saya ini, maka fakawinhu dzakara, maka ciptakanlah keturunan yang laki-laki dan berilah nama Ahmad atas kemuliaan Nabi Muhammad SAW. Rabbi la tadarni farda wa anta khairul warisin. Wahai Tuhanku, jangan jadikanlah kami hidup sendiri tanpa punya anak, dan Tuhan adalah sebaik-baik yang memberi warisan. Itu doanya ben diparingi anak, lebih-lebih laki-laki, karena sejak berhubungan sudah diberi nama calon isun ada di anak jenenge Ahmad wasamihi Ahmada. Ini lahir perempuan, ya alhamdulillah. Anak lanang so mantune wedok, anak wedok mantune mesti lanang. Mungkin mantune wedok. Wis padha ae, kita tidak tahu mana yang lebih bermanfaat. Kami seluruh bin nasihat sama dengan hal itu dalam kitab nasihat, sesuatu hal yang berkaitan dengan jima yang musannaf memberi isyarat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.